horas madihita saluhutna. Dihamu akadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak suta para di hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu pasapulualuhon dung Trinitatis 10 Oktober 2022. Ima hata ni Tuhata na tersurat di Nehemia 5 ayat sadaro di ayat 10 tolu. Dohot topik minggu di sarihod debatadu ganup na marukil. Allah menjawab setiap pergumulan. Ujaha madihita, sonom madidok hata ni Tuhata. Dungi mengangguk badar masituan na toropi rodi jol manasida dopak haaanggi nasida halak jahudi. Ai adong dude ba nama dok torop dohami nang anak nami dohot buru nami. Salion nami maeme asamanga kami jala mangulu. Ala yang guna diba madok ikol lehonon nami nama hauma nami porlak anggur nami dohot bagas nami bahen sikoram. Asa tarbahek kami manuhor eme managam haleon. Adong musede ba akan nama dok nungahu urak kami hepeng bahen garar ni rudu turajay. Hauma nami dohot porlak anggur nami sikoram na. Nuaik pe ia songoni sibuk ni hahaanggi nami, songoni do sibuk nami. Aka anak nami pe lau songon anak nasida do. Hape ida ma, ikol lehonon nami nama anak nami, dohok buru nami bahen hatu oban. Nunga pola mengadup de basian buru nami, jala marhagugu de bata tangan nami. Hauma nami pe dohot porlak anggur nami, nunga sahatu halak na asing. Jadi terima situtu maau duku bege anggu-anggu nasida dohot alu-alu nasidai. Jadi marpikir marohaku di bagasan laus mangonai hata maau tu halak nasangap dohot tu akka iduk nikuma madok nasida. Nunga majalubungan ni hepe kamu hape ganupsian hahaanggina. Jadi hupaluhut ma sadaluhutan nabalga mangalo nasida. Dungi niku mamadok nasida, nunga pola hita manubus hahaanggita halak jahudi, akanong tergadis tu halak parbegu, hobartu gugut tabe, dohot tamu naing menggadis hahaanggi munai, laus menggadis tu hita tahe, jadi si bima nasida dang haalu sasa. Dungi niku ma dang denggan pabahenam munai, da ikon marhabiara tu debatat tahitanian tama marparange alani pangicahion ni halak parbigu musutai nang au nang hahaanggiku dohot akana posoku nunga hupasali hami nasida perak dohot eme ua ita saleseho ma utangon ua paula kamu matu nasida sadarion hauma nasida porlak anggur nasida porlak jitun nasida dohot bagas nasida rodi bunga ni hepeng eme anggur dohot miak naung tinunggumuna sian nasida dungi ninna nasida ma olo mahami paulakon jaladang be tunggon nami sian nasida bahenon nami ma songon nani dok mi dungi hujau ma akamalim laos hupatolom manasida asa bahenon na hobar tu hatai. Akup ni hupas-pas ma para doraan ni bajuku huhut hudok. Sai songoni ma pas-pason ni debata ganup jolma naso makajongjok kon hataon. Sia jabuna dohosian ertana. Iko songoni ibana tarpas-pas jala luangan. Dungi sadok luhutani madok amen jala dipuji nasida Jehovah. Halak situan na toro pipe diulah hodo hobartu hatai. Ima hatani tu hatta. Tuk suarong do sian hita na lias sian parukilon manang sian pergumulan. Apapun status sosialnya. Mau dia orang kaya, mau dia seorang yang miskin, berpangkat manang naswadong pangkat na manang jabatan na,
Sudido marukil. Jala maragam do na pinarukilhon ni Cholmay. Adong doy na marukil ala ni keluarga. Marukil ala ni suami na manang istri na. Marukil ala ni anakon na. Sipata edena dangbe anak kokido hamorau diau. Alay nunga gabe anak kokido hamamago diau. Adong musedo na marukil ala ni pasangan hidup na. Adong do na marukil ala na soro dope rokap niya kageleng na. Hape nga matoras di umur rupani. Nga mulay lomos amat tadohoti natay. Jala nga maos say di pangido di tangyang pangudianon molo partangyangan. Asa ditungos Tuhaninian si rokap nito di niya kageleng nay. Alay dung rokap niya kageleng nay. Datung naung marujung parukilon na. Marukil mamuse dia kapajayan dohot akka bubad na asing. Adong do na marukil ala suarong dope ridang na keturunan. Alay dung adong tong do muse marukil. Marukil at tong ahma bahenon na alangon na. Sungod dia mamuse masa depan na. Adong muse do na marukil ala ni parkarejuan. Adong do muse na marukil ala ni parsahiton. Marukil ala ni sidabu-dabuan. Jala adong muse do na marukil ala ni relasi dohot akadongan na. Dohot akka parukilon na asing do petahe. Maragam jala marmacam ma pergumulat tay. Sipata ala ni borak ni parukilo ni olo do iba na sa pemadok. Tumigom may iba mate. Aha maguna na mangulu ang gosong sonod do. Ima di do rupani. Jala panurirang Elia pe hado sahat titiki ido ibana matude bata nungay saya le Jehovah buat na matagunan hosaki haya pala dumingga na umarroha siya nakadopung ima dido ibana rupani di sadaraja sa polisia ayatopati. Cukuplah tu itu Tuhan nebana ambillah nyawaku. Ima dido ibana ala ni borak ni pergumulan nai hati hai. Jadi hitapi olodo songoni olodo didok sita ko nau de bigu buat to nau sobon inna ala ni borak na rupa ni tapi ola rorong gur kami tur didok do gitu di Tuhan ninna do rupa ni. Anong dosa de buku na berjudul Selamat Bergumul ima buku na sinurat ni amat tapat dita Andar Ismail di seri Selamat na sinurat na side. Bukon bercerita bahwa akan beriman pe tong do bergumul akan porsea. Lapatan na iman dan pergumulan tidak dapat dipisahkan. Hanya orang berimanlah yang bergumul. Angguna somaraha porsiau ni dang adong pergumulan ni. Ay medus-dus do di sisudi. Ima didok di buki rupa ni. Jadi dakolat waka na berbahagia dohonon selamat ate. Tu na bergumul pe tong matadok selamat. Selamat bergumul. Pergumulan manang parukilon jabar ningulu name. Batutua tong mulu jabar dui bajalota dui ate. Jabar ikusahat du tuhasahatan na. Songoni manuaing parukilo ni ikut jalo otak, senang atau tidak senang, suka atau tidak suka. Ama kadongan saha porsiaon, marukil do bangso Israel dung mula na sida sian habuanga Babeli. Idok rohana sida, molonga melua sian habuanga ni, namoru bera na haciti. Ima didok rohana sida. Alai kenyataan, marukil do na sida duk sahat tuhuta naung liling. Tininggal hon na sidey. Haydak kolan pembangunan manang paulihon pari ni Jerusalemi nagabe parukilon na sida, pergumulan na sida. Alay doho do di parnguluon siya pari. Siya trupukon dapat tita mapinomat opat hal nagabe parukilon na sida. Na parjulu marukilo na sida ala ni maul ningulu pardagingo dohot si panganon. Marukilo na sida ala ikon gadihonon na sida matanona doho takkaladang na asa dapota si panganon na sida di masa haleo.
Marukil na sida ala ikom manggarar balasting manang pajak tu pamareta. Marukil na sida ala ikong gabi hatubem ma anak dohotak kaburu na sida. Hinorhon ni parukilo non manganggu badar ma bangsoy. Hama kadongan sah do anggu kanggu ni bangsoy tu pinggol ni si Nehemia. Mamitur di halaputi ibana mapaturehoni. Dihilala ibana do parukilon ni bangsoy. Jala makilala do ibana nanyay ni bangsoy. Iman waeng nataida di bagas sa trupukon. Betapapun beratnya pergumulan itu, Tuhan selalu hadir dalam setiap pergumulan umatnya. Jala meragam do dalan ni debata lahu paluaho bangsona. Siya nakaragam ni parukilon nanyay nay. O mananido na sungut-sungut ditanggapi sungguh-sungguh. Di sarihod debatado ganuk na marukil, Allah menjawab setiap pergumulan. Taingok ma, dakolan pernyataan ni. Alai kenyataan dwi. Kenyataan dwi hamuna. Kehadiran ni si Nehemia di tengah-tengah ni bangsoy dalan ni debata dwi. Paluahon nasida siya nakaparukilon nasida. Jalalaos oddo sada jaminat dihita akamang inang say na adong do bahenon ni debata dalan na paluaho kita siyan parukilotay. Dakya habis kamus tuhatay paluaho kita siyan parukilota asal maolo hita paluaon na. Buido marhita si seorang tuhatay paluaho kita siyan parukilotay. Songon pengalaman ni bangsa Israelon. Alay laos buido marhiti sesuatu. Adong dohiasa da keluarga na pugus. Dan adong be alangon na sida sa dari. Nungaluja inatay marpikir siya dia ma. Bahenon na alangon ni geleng na naduay. Adong dua geleng na namet-met. Say marpikir inatay alay huhu diula-ulon na. Dukto nga ari tangis ma geleng na namet-meti mangidumangan. Mabigi tangis ni geleng noon. Daktar taon inatay be. Iba na pelos doho matangis. Say martangyangi may iba na di bagas sa rohana. Say dido iba na ma. Tuhan, patuduhom masipanganod di hami. Say ima dido di bagas sa rohana. Alay ditikin na say tangisigan leng na jala iba na say mangununuti ulaw na. Roma sahalak ina na baru mulak siyan parpestaan. Dibereng madadana na dua na tangisi. Dido rohana na sumangat do pera. Ubahin na say tangis, ima dido rohana rupan. Gabi di jumaw maknay, inang, lehom mga geleng mon. Nyun, adok kubuan ida sautik siya parpestaan. Dihamumahon. Niyan na yung tuduk ni manukku hiadwi. Nina inatay marupani. Mamitur di halaputi inatay ma idahan na binuan ni ina na baru mulak siya parpestaan ni. Nung idilehom mageleng na imangan, sonang ma nasida. Akamang dohot tamuinang, raulo dohita madog nakibitulat dwi, nitarupa ni. Tutudak sala, pikiran manang padapok na madog songoni. Alay taingot ma, Tuhan juga bekerja dalam hal kebetulan. Idok di Romualue 20 alay taboto do, saluhu na do manupak tu na denggad diakan na marholong ni roha di debata. Segala sesuatu mendatangkan kebaikan. Amuh kadungan sahapor siaon, di sarihod debata do ganuk na marukil. Songon edde kuriate, di sarihod do toktongolu tasaleleng mangolu di tanoo. Ima jaminat dihita. Tuhan menjawab setiap pergumulan kita. Tidak ada pergumulan yang terlalu berat bagi Tuhan. Tidak ada pergumulan yang terlalu banyak bagi Tuhan. Tuhan selalu punya solusi untuk menjawab setiap permasalahan yang kita hadapi. Asal kita percaya kepadanya. Songonidok ni Tuhani dui tu Apostel Paulus. Tukdo asini rohani Tuhani di ibana. Karunia Tuhan cukup baginya. Dan bagi kita juga tidak pernah kurang, selalu cukup. Atong porsia mahita disi. Amin martangiang mahita.
Molihat madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Aurat tumay di bagasan rohanami. Asa di perbiho katami perbuin na dengkat. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amen.